Mae'r ddangoswyr Defaid Charmoise wedi bod wrthi ers clochtar y ceiliog bore yma yn paratoi ar gyfer dosbarthiadau cyntaf y cylch Defaid. Dwi ddim yn gwybod rhyw lawer am y bryd ffrenig yma, ond un sydd yn yw Dylan Morgan o Dalybod. Croeso ato ni, ti'n reit? Mae'n ddrwg grach. Mae'n fore? Mae'n neis, mae'n iach, mae'n well na wedi bod yn odes, yn siwr. Ni ffili cwyno heddi bod yn rhy oer i ni. Ti iawn, oedd sewyn eddi. Ond wrth edrych ar y bryd sydd ti cefn ni, Charmoise, ti wedi bod yn cadw'r rhai nawr ers rhyw 8 mlynedd, efe? Ie, na ti. Sef bryd ydyn nhw? Wel, mae fe'r unig bryd mynydd sydd wedi cael ei importo o'r dramor. Mae fe'r bryd mynydd o Ffrainc yw e. Y job gorau yw i gynnyrchu wyn allan o menyw. A mae'n gweithio'n dda ar defaid Cymraeg, hen ddefed, wyn ar rwydd, na'r priority. Cael oen byw allan, a mae fe fyny ar ei drad yn sydyn, a sugno a llai o waith i bawb wedyn. A dyna pam mae fe'n dda ac yn ddelfrydol ar gyfer rhoi ar oen fenyw, achos y flwyddyn gyntaf maen nhw'n magu oen, ti jyst eisiau nhw fagu'n sydyn ac yn haws, yn dyfa? Ie, yn union, ie. A am ryw reswm, mae fe'n bryd, mae'r oen croes, mae fe fyny'n syth ar ei drad, mae'n mynd i signo, os dim gwaith. A fel arfer mwy menyw cael ei wyna diwedd y flwyddyn. Pawb wedi bleino. Sneb eisiau gwaith, a mae'r rhain, fatha sy'n nhw'n dysgu roi fenyw i signo. A hefyd, maen nhw ddim yn tynnu gormod ar yr oen, ddim yr oen yn mynd rhy fawr. A mae'r oen fenyw cael chance i dyfu mlaen wedyn i fod yn ddaf y flwydd a bach o seis iddi hefyd. Achos bod nhw ddim yn fryd enfawr, mae yna bach o siap i gael yma, maen nhw'n weld yn fryd caled iawn. Ydy. A mae fe'n, achos os dim yr asgwrn trwm, yn y fod y dim asgwrn, mae'n lladd allan y dda. So mae oen, fi'n siŵr sy'n ni'n dre codi yn yr un ar, dipyn o job, mae'n drymach na golwg, achos dim ond cig sydd gyda ti, really, dim o'r gwastraff, mae'r asgwrn yn benni lan yn y bin yn y diwedd, so... Mae twyll ynddyn nhw? Oes. Mae un stori bach, ti fi ddweud am y Charmoise. Nethon ni gael hwrdd teaser rwy flwyddyn. I ddefnyddio'r rhyw 170 o Defaid Texel o'n i wedi gwneud AI arno. A rhaid ni'r teaser mewn a popeth yn iawn. A wedyn rhoi nhw gyda'r Beltex wedyn, jyst i gadw fe'n dawel am ychydig. Amser wyna, fe ddath y Beltex i gyd i'r hwrdd teaser Charmoise. Croeso ar yr benig, mae rhai yw'n un iws o hwrdd Beltex a rai o'r Defaid Charmoise, so mae fe'n gweithio, mae'n demand amdano nhw fel wrthod. Do, nhw'n neis, ond lwcus bod e heb ddal y Defaid Texel AI. Ddim wedi mynd lawr yn dda iawn, bydde? Na, ti'n dechrau bryd newydd. Gap in the market. Ond weithiau, mae rwy'n, na beth wnaethon ni darganfod wrth groesi nhw gyda'r Beltex, mae rwy'n yn cael ei geni a tassels bach. Bwysig gyda ge, fel geifer mwyn y lai. Yn union, ydy, mae fe'n bryd point. Wel, fel mi o Ffrainc maen nhw'n dod, maen nhw gyd gyda nhw fan ni. Mae fe'n dangos i fod, pe mae bir maen nhw, ond mae fe'n rhywbeth... Dwi'n mynd para bob tro amser mae'r boes yn cnifo, ond... Na, achos pan mae'r boes yn cnifo gyflym, a dim disgwyl maen nhw'n gallu mynd off ar tassels yn gyflym. Mae sawl un yn ffili deall beth yw nhw. Ie. Wel, mae Dylan arall, Ded, ond Dylan Williams o Fyddfe yn beirniadu, a wedi taro ar ei traws nhw ar hap o damwen nath yn Trallwng i ddiwrnod. Chwilio am hwrdd wynebles Caerlir i roi'r rwy'n menw, a gweld rhain a defnyddio nhw, a wedi syrthio mewn cariad â nhw. Mae'n rhywbeth gwdebyg, da ni wedi gwneud hefyd, just prynu cwpl o ddefyd, a lot o sôn amdano nhw, bobl yn defnyddio nhw ar defaid Cymraeg a so trio ni nhw. I wedi gwneud, defaid y ferch alaw yw'r ein, mae'n dwlu ar ei defaid Gwynedd Pink, so mae'n... A faint yw oedran alaw? Alaw 9. Mae'n wrth i bod efo defaid Charmoise, Gwynedd Pink. Ond mae beth da i'r ieuenctid yma, i gael diadell fach ei hunan, achos mae fe'n enyn diddordeb wedyn, ydw e? Di, wel, mae Daniel efo'i Dexels, a mae Thomas efo'r Llins, so maen nhw gyd efo. A fi sy'n cael ei defaid Cymraeg wedyn, mae'n defaid. Mae'n anodd adeg hwrdadau, gadw nhw gyd ar wahân. Mae'n mellu mistake wedi digwydd, cofyd. Mae'n digwydd yr oedd. Wel, nhw'n i adael Dylan Williams y beirniad wrthi nawr mynd trwydden nhw a chrib man ac fydden ni'n ôl i weld pwy fydd yn rhoi ar frig yr rhestr Hwrdd Blwydd Charmoise. Yma ynghylch y defaid ni yn nosbarth yr Hwrdd Blwydd Charmoise, Dylan Morgan. Dwi'n meddwl bod Dylan Williams wedi rhoi rhyw fath o drefn i ni nawr. Ydy, mae'n edrych os o'n dechrau dod i benderfyniad yna. A mae'r pigo y ddau gyntaf o'r un stabal. Ydy, mae'n y ddau yn nhw. Mae'n siŵr yn perthyn, mae'n edrych yn go debyg yn nhw. Osian yn edrych yn bach mwy llawn falle cryfach o'r blwydd. Osian Lloyd Roberts o Caer Hafod Uchaf. Dyna pwy sydd â fe yn y safle cyntaf a ail ar hyn o bryd. A wedyn Carwyn Harris, tu ucha. Llanfeisant yn drydydd, ond sgwn i os wneud newid nhw. Mae dal yn swmpo nhw yn dwi e. Mae siap, digon o siap lawr y lein, mae siap neis ar y trydydd. Mi'n gwybod y endaf yn iwsau nhw fel wy'n hyrddo, so falle bod nhw'n wedi
cael cymaint y chance i dyfu, ond dim reswm pam na nhw'n dyfu mlaen eto. Mae'n siarp neis yn lawr y lein. Mae'n edrych o, mae osian geithi, felly. Mae'n go saff os mae fe'n y safle cyntaf gael ar hyn o bryd, ydw e? Eitha un o'r ddau. Mae wedi ennill dosbarth yr hen hwrdd yn barod, so mae'n cael dynod da. A weithiau, os mae'r beirniad yn hoff iawn o i deipu, mae'n mynd i barhau i ddod i'r brig, yn dwi? Twlid stamp yn yr un lawr y llinach, a mae Dylan yn gweud yn edrych am rhywbeth bach o siarp, bach o steil. Mae'n siŵr yn cael ei blesio yma. Mae'n edrych os yn dod i ddiwedd i benderfyniad nawr yma. A'r arddangoswyr yn trio popeth nawr i dynnu sylw'r beirniad, achos mae'r eiliadau hon yn bwysig iawn. Nawr mae'r pressure arno hwnna. Nawr mae'n cyfri. Mae'r pethau bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr nawr, ydw e? Cwato ambell i ddiffyg bach hefyd, falle. Ydy. Ond dafod fynydd yw hon? Ie, dafod. A maen gweud, mae'n gallu byw ar braidd dim? Ydy. O na, mae'n anamal iawn wedi siama sydd yn denau iawn, achos maen nhw jyst ddim yn byw yn rhad. Wedi cael ei... maen nhw'n tarddu o diroedd gweitha Ffrainc, ydyn nhw? Ydy. Lle glib... Falle ddim yn uchel i gymaru â ucheldir Cymru, ond ydy. Mae'n hwrdd sy'n croesi'n dda ar dafad Gymraeg. Ni'n croesi ar hen hefyd, a mae'n gweithio dda. Dwi ddim yn siŵr beth mae'n neud ydw ar hyn o bryd. Mae'n hanner cwestiynu ydw e'n mynd i newid nhw, dwi'n meddwl. Ond un person sy'n gwybod. Na, mynd am yr wythnos. Mae wedi cadw. Ydy penderfynu nawr. Ydy. Felly, wared teg. Osian Lloyd Roberts o Caer Hafod Uchaf yn ennill y wobr gynta a'r ail, a Carwyn Harris. Bron y dianc ar cae hwnna. Oedd yn dal yn sownd. A Carwyn Harris, tu ucha, Llandeisant, yn drydydd. Ond diolch yn fawr iawn ti, Dylan. Dim problem. Na i fynd i weld siwt ma Osian yn teimlo wedi ennill y riban coch unwaith yn ragor llanfyrchiadau. Diolch yn fawr. Mae'n job chwystlyd braidd me. Wedi yn gynnar yn y bore? Ynddi, diolch beth bod ni'n ddoi na dydd llun. Ni ffili cwyno heddi bod i'n oer, cofiwch. Na, mae'n iawn, mae'n just na ideal i gwir, just bod rwy'n yn ffit rach. A chi'n gyffo codi'n gynnar bore yma i baratoi ar gyfer dosbarthiadau cyntaf y dydd? Dim allu ta 6 ma, ond do'n i'n mynd i cysgu llawer cynt ag just yn y trilar. O na! Wel, un bach yn oer. So, nem excuse fi codi'n gynnar ag Ifor Williams special, dwi fe? Na, am quite. Dim quite. Nugent. Nugent, o na fe, mae sawl y math i gael o se. Wel, llon gwrchiadau i chi'n werth yr agor. Thank you, diolch. Diolch.